Alhou tsa shi kukutsa ghi, ningu alana kutsono, kula yusasü ni. Niküxü mosü, eno niküxü ipojukta ajikeu, kizülo akikiu, akikiu pekitsümani. Ampeu mishi thane, atsala, hipau ghenguno, koloka kipeno, ini pake, atsala ado akiviu niküxü lo kümtsü ghenguno. Gholo ashila ayemimi, aghungu sakipemi, Alhou timi küpülümi kivimi khunoqo, apu kupu kivi, anga elino küma küla kulo. Thopishiri kükümgha kighi petsüke, wagina, nongu kümtsü shikimthi, kümtsü küxüla akeu shipene. Akübo pa kümtsü la akere kulo, nia amoto ashika pisiki shipoi. Ikemu akizla, ma saki pisena, akübo pa la vejo ilo veki pushini. Mekha, akheu, Melaho Baptist Church, akiheni vecho, Alhou phukusü tsüpenge, Alhou qeu kusani. Akhirin chivini. Atsütsü ayeghi lo. Ajekipi akoghoshino chito ajekeu nipungu ghalakau. Aksha ageu sükümsa kümsü pesü otsani. Atsala hipau ghenguno. Ovilo kho aketoi, Alhou no ni kümgha tsüpüzü, kiu nomu ningu vekhamono, püghü mshepe pa aketoi atsala hipau niu shitsüke Ampeu oshikimthe. Ado hipau lo, ningu, dehe kikha kutbo püzü, thopishena, Hi tiküzüpu kivi eno chekushu, eno küma. Akimthe kula kupu, shokhi, pe thanke, ilo ghil vai. Atsana, kümgha shi spend kihu, kümtsü tikhe ghung, do, kuchepe ula khivetsü, ni khachile kulu, Nimpiu Jisü jena pa lo do kulu inkhwani. Ikuksü, akübüghü pala kiti süpa akintoi ninu alejo phelke pushini, lakhi pungu tsügho, lakhi pungu eno tsügho likhi phethalve ke pushini. Kimiye kini ye küsüxi kulu eno amlo ighi keu ke. Kimiye kini ye aghi po chemo, khezai lakhi chemo, lahilaza khichemo, akuchoma shi chemo, agha shi chemo, akhide chemo, momu aloksa hektsükipe pa chemoi. Kimiye kini ye aloksa shikeu jupesü alo kiqi shi chemo. Ikemu Kuchou gholo alovikha cheni. Kimiye kini ye kümtsü kutuluve cheni. Kümtsü pulbe cheni. Kümtsü lajube cheni. Eno kümtsü tekheri khe acheni. Ado kivi kupukuno pesü Alto keu new pastor ino Vishto Yeptho, pastor Angleto Town Baptist Church Tsulani. Küpülümi kivi kümtsü lo alo kivi petha pesü küsajulu ani. Atsala asüchire hipaqo ye apaza akomi kichimi timi kümtsü no kheno chekeu ani. Ni khache kighi, ni khalaghi shi, amchi phoghi, alo kivi shi alo kivi pho, kusunge kheno achene. Alo kivi kümtsü shil chemo kemu ishi, achikzü pukve. Achikzü elno pamana adraji kusa ning tsikya dane. Ampiu no oka pachip kümtsü pene. Kijeno ahu ape kibala tula launa. Pu kivina elno na Alhou sü, ako sü, apsa za süpüzü, akimde kula kushane ipi kuksü shikela, alo kivishi o kirini, oka kimsine chekil vakina. Kümtsü lo, ina kulapu, ina kulauli jenna, alo kivishi no kümtsü, petha sane. Option sü lo, okbaba, onmelagala, okhalla, ahukula, awaga hipau, peol pengepi, küküma tsaipo pesü, sajolane. Küküma ya lhono timsünani, kemu timna timsho, küküma phukela mgha chenge. No kümtsü mgha pene ipi mata. Ina lhono, küküma tsaipo pesü, sajolane. Kulapu, ena, kulaliuna, alu, ena kozla, ashakishinge, kothopene. Hikiki, ashakishine kangina. Timzlok moi, ikemu, kungum khedone sula, ashakishine kangi. Akishine pivekil kikmoi, amlol ni pekipse, pelona kakuma shilpene. Iti, ashake, atru, kalapono tsa khenjupse, ikochilene. Achikzu pukve, neye atati ko pesino, akimthe, yeza kiklono on pushinke planma, neyeli kimenikeu, sumsanikeu, kiunikeu, akivlakna, aksalakna. Toka kümtsü lo omlok jo pesü, kupukle anikeu ena kutau kümtsü khivena. Nokono kümtsü kha ketakla, totimi, ipo likino, on pushinke chaklanma. Outu shakla, maki shilpeni, kehutoi, kalaliuno, tsakhenjono, ikhoshilene. Adimukshu elno, noye akimthe hipau pesüno, akimthe za kiklono, okimshinke planma. Noye pa kimenikeu, sumsanikeu, kiunikeu, akivlokna, aksolokna, toka kümtsü lo, omlok jo pesü, kupukile anikeu, ena toka kümtsü khivena. Nokono kümtsü kha ketakla, kiptimi, hipau likino, okimshinke shoklanma. Oko tushokila makishilpene. Ite okono lakina lakila shokla vekede. Alhou ena akos ledeke ashokha kinil kibishine tono awa jok silveni. Jisu napi ena hu abotlono Alhou no kiptimi, totimi, loski ghili nongno, chilva, hi ghenguno, kiptimi no, pa baza khivena, pa sasü ngao vechine. Pamaye, kükhano lakhi shivechini. Pamaye, kütada kumova, ikemu lakhi shivechine. Iteye. Külapuno, ipapeghi, ishele shiri koshilene. Ishile hi, pa kimka tsüzlana. Nipu kivino, no elino pesüno, inpushinke, shrekhani, athokalangu, iskinlangu, akitino sasü, kukhomake kutolo, alhuplo lono, ino, okime kuchinke, ishrekhe, hipau, alaushane, ishrekhe, kümsüma mono, akwa shikha no, kimiye kile, xücheni keu, michipu shighi, akughupu, eno amekusho, shinau lo tikha, isüpüchelo. Itehi külaliu no ipa peghi, ishele shighi khoshilene. Ishile, pa kemu kütsü zülono, ni elinono, no kukvi pesü no, ikimi shinike, shükhani, shino tüsü, akivilangu, aküsalangu, akelangu, atokhalangu, küsükinilangu, akitsüna sasü, kukhomo kekutolo, alhuklo lono, ino kimiye, kuku chenike, ishekhepo, alau shani, ishekhe, kümsüma mono, akwa shekha no, kimiye kile, xücheni keu, michipu shi, akughupu, eno amekusho, shinau lo tikha, isüpüchelo. Aluno, pa kepeni ke kishelo. SBAK, Aizuto no, akümla ko shipeni ke angwa ghaise. Ako no, close atsükeu toi. Eno angwa ghaise pesükeu toi. Ishi, nimpiu tsala. Atsala tsüni, akhichiri, nimpiu mpe, khetoni kini no mkupungu, tsala lono, achiküsü pukvi, eno achipüchü elino pamaye, akimi, anpishilva api, apu, anu, akimthe jelano pevetsani. Tighenguno, alhono ki pe kha vetsa keno, timi khe pelono mo khavetsü pekevlo, ampi pelo, paki kuvu, okujolo kupo tsüpeniu, ampi pelo, kukumgha la shekha, okujo kumatsü peniu, ipi, kukumgha kirin petsani, me, ampi pelo, kumatsü peniu. Sujana pane, me. Ino, inoli, ukive, kuma kive pelane zele, ako register lo, sign shilu pendia, esma sign. Ko shilo shere, ano to tong lono, dikon laki, ni, sata lono dikon laki, shere pusa sign shilu pendia shimta. Sina la kupetsa keu. La achipi khukhaghe. Tighenguno ako shipe, panongu khile ngo kela. Ni Alhou Town Baptist Church, ni Southern Baptist Church kükümgha pesü, panongu kubo khashil penge. Ako ken peshe, ashepe pesü tsani, kogolono. Inoli, Elno Baptist Member Transfer Certificate ghi, ni Southern Baptist Church, SBAK, Ntomong lo, tsüpuve angemi, ashipi kivi pu pesü sajolani, mana ashipi kilskela, ye kamtsü ne thulje yipui, kamtsü na pu kilsü beni shi. Toshe aki viupe inoli ino pukivi tsülane. Oko aki mempuno akibo kitho kithe kutove no khasü okilo. Timi jumne ve mokeu kükümgha oko saji shilupeni ke ipi. nimlo kekhe tsa pesü, opo kibo sho piku tsani. Alejo vecheo no külapu eno külaliu shipililu penge, ado kivi pesü ili toli to shohe tsani. Peithal penge ado akivi khakhitsani. Atughushi xakilo shikimthi tsüpüghani, ishi tsalaghi khijeno, ifongo ichikma külapulo chesü ighitsükeno, kümtsü shikimthi ani, eno akhoto shighishi, angagha ashi, alakhape ithavetsükemi, akighini eno kuchou yesü phivetsükemi, alephevetsü eno kisheka kighini shisini shiakemi kümtsü shikimthi ani, eno ni pastor no angagha shighishi pe ithavetsükeu lo, abalu no alou shi home ministry sho kümtsüpeni, shilo shighi, ayelo no eno dalo no ighivetsükemi kümtsü shikimthi ani, eno alaghi thokha lono khupuvetsükemi kümtsü shikimthi tsüani, ashikhau shighishi, ifongo ichikma kükümgha amsü, anagha kutope ani keu kümtsü vutsono otsüpeni ke shikimthi ani, kümtsü shikimthi. Akheu, Satami Baptist Church, SBAK Nitomont ani. Alhou keu no akighini shive keu khau, küpülümi kivimiqo, külapu külaliu no hila akizü peghitsü nani keghimi no, nongu shikimthi, iwa au küksütsü, nongu kükümgha petsü no. Hila no au küksü ve hipto no, nongu ghemu no alaghi topa tsangeu hila no ipetsü penge, kümtsü lau shikimthi ani. Ashikuvo kighini shitsü penge Alhou keu küsani. Wa Ampeu Jisü Khristo, ningu kümtsü küxü Ampeu. Nono ningu küxü lo kümgha tsükeu no shikimthi ani, akhoto shighishi, ongwali lo eno itsaghi on kivi. Pama no pama mlo no kümsü akeu. Eno küpülü kivimi no pama ithi akemi no pama ghemi no kighini shighikeu tsala hipau lo. Aküpüghü hipau kishekha luvekeu ighono shikimthi ani. Timi kizü lono kiu tusho thima kela. Tipau amlo kila ngono no xulu kepu küka pesü nono. Ama küxü lo kümgha tsü apini. Aküpüghü hipau to kulshilu keu tiye oküka eno kümto amgha vechono kiu shikimthi ani. O timi aküpüghü hipau kishekha pu pututa shana itsaghi. Pututa kile ideolo masanani ke, ike tighono. Aghüzü la chiuni shi akimi kümtsü küxü lo kümgha tsüpeni. Pama no pama küxü lo nono kümgha tsükeu tipau jelo no itsaghi, libe kini kiu kuto pesü, anagha timiqo tsüni shi angeno tipau shikimthi pesü pu. Timi no aküpülü vechono tipau lo akighini shipupu no chulukelo shulukela, aghungu ashila alo nyolukela, pama akimi küxü lo kükümgha shilupeni. Aküpüghü hipau lo nono Jisü tsa no tokulu shitsüpe keu no, shikimthi ki pesü otsüghi Jisü akimi jelo no apau lo ni khwani. Amen.